Hello, tuni Kuki channel vejouse henga aban le Kuki kahi ti jouse ho henga iga hetsah nom u chu, hiche laiya Maya Kuki hi ihet soh kei diu ahin, phat masa a chu quarantine queen ana la ahitan, 2020 a na. Hichea chu hiche laiya ana lhing ahitan, abana tu chunga hi hiche laiya vekit leu chun Iowa Universe, Miss Universe a hiche dinga hung hi teldoh ahi kit in na. Hichea hi eiho nam sunga hiche tobang mi inei thei u hi, inam uva dinga hung kipah umtah le kithang-atpi umtah khat ahin, hijeh a chu ama hi ana support cheh u hitin, ga vote sausau ite ti chu iga sei thei u hintin, hiche laiya hung hi vele chun, hiche laiya thil ajih uvin, aban le avote ding dan ho asei uvin, aban le hichea hi a link jong ape uvin, hiche na click ngai ahile, hiche lai direct a chu, hiche lai link a chu nache ding, hichea kona chu na select ding, aban le vote napeh ding, atiu ahin na. Akhenkhat chun avote peh ding dan ihet lou maithei u ahin, hiche laiya lim aum a, hiche laiya hi thil khat a link apeh pen u hi, hiche lai hi nameh ding ahi na. Nameh teng ahile, hiche tobanga hi link hung kihong ding ahin, hitia hi link ahung kihon teng le hiche ama alim ahin, hitia vang hi direct a hung lou ding ahi na. Ahinla tua hi vele chun hichea hi ama hin hijat hi vote amu ahitai na. Hiche hijat hi vote amu ahitan, nangin hiche laiya nache ding, vote hi khatvei nameh ding ahi na. Hiche na dinga chu vele chun hiche laiya lim tampi um ahi. Naga click teng le, hiche lai website na hin nahung lut ding ahin. Hiche laiya nahung lut teng le anoi langa hi ga che suhsuh le chun, lim tampi um ding ahi. Hichea hi contestant na, candidate ho, 2020 a candidate ho atiuvin na, hichea hi anoi langa ga kai suh le hen vetang, hichea hi lim tampi umin, aban le amaho jong hi min jat chom chom ahin, Divya ti ho na, hiche laiya hi amin ho toh, alim toh um tha ahin, hitia hi kai suhsuh le chun, achaina langa chu namu ding ahin, hitia hi navet ding ahi, hoitah a navet ding ahi na. Akhuti lou ahile chomkhat na vote kha maithei ahin, aban le hichea kona chu, tua Maya Kuki chu namu teng le, hiche Maya Kuki chu na select ding, ama chu vote napeh ding ahi, ti chu iga sei thei u hinte, hitia hi nakai suh ding ahi na, abol dan het lou le hin vetsah ing katin. Net hi alkhat ahat lou jeh a chu, ingah jep u ngai ding ahin, hichea hi gam jat chom chom a mi tampi jong pang ahin, hiche tobanga inam a gajao thei hi, hiche vang hi Meitei ho le kilom thimin. Aban le hitia hi nakai suh ding ahin. Hitia hi nakai suhsuh ding. Amin ho hi na check ding ahi na. Amin ho na check ding. Hoitah a na check ding ahi. Aban le Maya Kuki kiti namu teng le, alim chu khatvei nameh ding ahi. Khatvei nameh ding, chulai ga, hiche, na le, hiche Maya Kuki kiti tai na. Hichea hi eima nampon jong akivanna jong aumin, hichea chu iboi diu katahsan poi na. Hitia hi nameh teng le, hiche laiya vote lim, vote kitia kijihna hi, hiche lai pa hi nameh ding ahi na. Hiche lai pa hi nameh teng le, vote hi jeng ahi. Hichea chu sum peh imacha ngailou ahi. Hijeh a chu hiche tobang inam sunga kithang-atpi umtah universe a participate gabol thei i um u hi kipah um lheh ahin, hijeh a chu hiche hi vote hah lou hel ahi. Itiham khat na Facebook a nalut jongle Facebook a jong chu dimset aumin na. Hiche a link a kona chu galut in lang, vote khat khat na gape leu hen Kuki mi ijat i um ham khovel a na. Hiche sese chun vote khat khat na gape leu hen inam choisang jong hintin, universe a chu Kuki chu koi tobang ham ti jong min in het theina khat jong ahi jeh a chu ga support chet u hite ti chu iga sei thei u hintin tuni, hiche chu Kuki channel a halkhat highlight kan bol ahin ima official tah ahilou le thupi tah a ga bol khel jong angai pon na mo a ikihetsah u. Hiche tobanga universe a contestant a eimi Kuki ajao thei chu kipah um lheh ahi na. Kum ijat che tam hiche vai koima ana jao kha lou ahin, ahinla tu chunga ana jao i, inam ana jao thei hi kipah um lheh in, hijeh a chu support kibol tou te ti chu ga sei thei u hintin, hiche chu ana bol teitei uvin. Hiche ho a hi i kitotsot to jing diu ahi ti chu i ga sei u hintin, Kuki damsot hen, ka kipah e.